Asèe ka lheueh lagoe lôn peugah nyan asèe, asèe peuliharaan majikan. Nyang keu awak nyan. Bèk hana neuteupeue. Teupeue? Tapeugah haba peue tapeugah haba teuma le that. Sabe-sabe tapeugah haba bacut. Sabe-sabe tapeugah haba bacut. Nyang namun hana jitamong lam peumikiran ureueng droeneuh. Malah neubalek fakta keu Abusyik. Abusyik ureueng adu domba. Ha, ureueng adu domba bansa Aceh. Ureueng peusesat umat Islam. Ureueng peurusak akidah Kristen. Hai lempap. Lempap, ilôn di luwa nanggroe disinoe. Hah? Nyang peurusak nanggroe, na kheueh buet ureueng di dalam nanggroe, kon buet ureueng di luwa nanggroe, hai binatang. Na muphom? Peue na jeuet basa Aceh? Meunyoe hana jeuet basa Aceh, kajak lôb lam rok ma keuh, kajak lôb balek keudeh. Nyoe hai cukôp brat dicai teuh. Kon payah tajak olahraga lom inoe nyoe, ka tinggi darah teuh lom. Nyoe seubeutôi jih keuneuk jak wék-wék siat, peudeh keuneuk jak plueng-plueng siat. Pi bak ku-eu video haram jadah Bupati Aceh Pidie Abu Yusuf nyan. Hah? Leumpah sakét até ku. Nyang keu aneuk bajeueng bijéh Jawa bui nyan. Nyan bupati, nyang iteupeue droe tan bupati, nyang bupati sekarang, nyang bupati Aceh Pidie. Nyang iteupeue droe teuh. Damé Aceh ka, tapi diteumé duek si sonto-sonto loyo di nanggroe Aceh. Ci neucuba bayangkan. Memang beutôi-beutôi. Alah, hai po lôn. Han sép-sép neudipasoe ié lam punggong. Hah? Peue cit beudipasoe seulendé hangoh lam punggong ureueng, seulendé hangoh lam punggong ureueng Aceh. Allahu Rabbi. Sungguh that sayang ka teujadi di nanggroe Aceh. Sapeue hana lé geuseumike keu bansa mulia. Nyoe gadôh kapeugah keu kèe. Ikèe luwa nanggroe kutem, kutem bila lé kèe bansa. Ilôn luwa nanggroe inoe. Ujong donya hana nanggroe laén. Hana nanggroe lé laén, ujong Kanada hana lé nanggroe. Jadi kutôb nyang na, éh mandum. Tapi kutem bila kutem seumike keu bansa ku, bah pih buet lôn kadang haram jadah nyang neuanggap lé ureueng droeneuh, hana saboh masalah bagi lôn. Hana saboh masalah. Rusak lôn sidroe hana peue-peue, nyang bèk rusak bansa lôn, adoe-adoe lôn, generasi-generasi nyang akan datang singoh ukeue beujeuet keu aneuk-aneuk nyang saleh. Ilôn hana aneuk ku, dan ilôn hana adék, tapi kuseumike keu adoe droeneuh. Lôn seumike keu aneuk-aneuk droeneuh singoh. Droeneuh ureueng droeneuh lam nanggroe, tapi hana neuseumike. Hana neuseumike keu ureueng droeneuh. Keu droeneuh keudroe hana neuseumike. Ngon kiban carông bansa mulia lôn. Ka lheueh goe tapeugah ureueng Aceh carông, na neuteupat carông ureueng Aceh. Ureueng Aceh carông bak keumira. Ha, keumira cukôp carông ureueng Aceh. Hana payah peuna, hana payah kalkulator tadi nyoe bak keumira ureueng Aceh. Ha, tapi watèe tayue peuduek sama dengan hana itupat peuduek dum. Hana itupat peuduek. Lagèe contoh kai cok damé nyoe. Ha, peue nyang ka dipeuduek, peue nyang ka dipeumaju Aceh? Ha, nyang ka icok damé, dana otsus karab habéh. Dana otsus nyang para pang-pang nyan, peutinggi-peutinggi nyang ka jeuet keu peungkhianat. Ha, hana trép lé dana otsus nyan hana lé. Nyang dua uroe teuk awaknyan ka meuang ieng lom, han patéh. Patéh neueu jeuet. Ha, nyang ka peugah haba méh, ka peugah lom keu peujuangan prang teuma. Ha? Nyan politik ureueng Aceh. Politik teumipèe bansa, turun-meunurun jih ata nyan. Cuma dari masa Nabi kon ka na. Ka nyan? Nyoe keunyoe cuma inoe, ha? Cuma inoe cukup mewah-mewah kehidupan di nanggroe Aceh. Sedangkan pejuang, nyang asli pejuang disingkirkan. Mana sadis? Kon hana, jai that. Jai that mantong ék-ék Libya nyang hana geumeunyeurah dan nyang hana geujak meusaboh droe geuh deungon peurdamaian MoU. Ureueng droeneuh hana neuteupeue kadang. Hah? Gadoh sinan, gadoh neumeu'en broh sinan di nanggroe Aceh. Pane na, gadoh peuék pageue rhot. Pajan maju teuma? Hah? Bansa droe keudroe tatem tipèe, tatem tipèe bansa droe teuh keudroe. Man ék maju Aceh, han maju. Nyan, ureueng Aceh, ya ureueng-ureueng Aceh seubahagian. Nyang seubahagian ureueng Aceh nyang kureueng-kureueng iman memang ka jimeutuhan awaknyan ngon péng. Jimeutuhan ngon péng awaknyan. Bèk neupike peue. Péng ilée nyang diutamakan nyan keuh nyan. Adak meusang awaknyan hana diutamakan keu péng, hana jak peujuang partai. Peue tujuan inoe nyang ka geujak peujuang partai? Nyang ka geujak peudong partai, peue tujuan? Ka pasti untuk mencalonkan sesuatu. Hah? Han mungken geujak peugöt partai lé ureuëng nyan, hah? Untuk geujak cok hak droe teuh bansa mulia. Nyan. Bèk neupiké nyan, nyan hana payah meulumpoe cot-cot uroe timang syedara meutuwah. Adak geumat lé toke-toke riba nyang na dalam PAS. Hah? Hai bos mantong, bos pajoh riba. Pajan an jak bila agama? Hah? Meukhutbah bak Jumat hantom meusigoe pih. Ka diangkée nyan ulama. Bak naleueng lom, ikée hireuen ku. Ha, geumeulangkah ateueh rumoh Allah di dalam masjid, tapi na cit nyang ortodok-ortodok dipeumulia gurée leubeh daripada dipeumulia Nabi. Nyan lam rumoh Allah, teumpat nyang suci. Seusunggoh jih keupeue tajak cok? Hah? Keupeue tajak cok sajadah, tajak leueng keu gurée? Hah? Alah. Nyang keujeuet ureuëng droeneuh ka teulalu meumuji. Padahai ureuëng munafék nyang tapuji nyan. Padahai ureuëng zalém, ureuëng peusesat bansa Aceh, ureuëng khias barang hareuem meunjadi halal. Meunan seutakat ulama. Eh? Meunan. Boh ubena boh hana payah rhah geupeugah, aléh hantom geurhah utak boh geuh nyan. Ha? Meunan cit watée geumeudakwah. Bah pih ma dih najis, meunyoe boh teutab jeuet pajoh, kiban nilai dakwah ureuëng pungo nyan. Nan soe, soe? Soe? Nan soe tupo dakwah nyang lagée-lagée nyan? Ha? Hai model meunyoe rhot ék cicak lam minyeuk, nyoe hai tapajoh keudroe teuluih, jok keu gob. Kiban tameuseudeukah. Nyan keuh nyan manusia-manusia hantom peunah dibi seudeukah. Nyan manusia-manusia nyang meugadée-meugadée lawét nyoe di Aceh, nyang maté ma awaknyan hantom ibi seudeukah. Bèk neupiké peue. Awaknyan mita seudeukah jeumot. Nyang peugöt surat-surat, kirém. Ha, kirém bak aneuk murit. Rata gampông, rata jurông. Nyan awaknyan beumaté ma na, hantom peunah dimita dibi seudeukah. Keu peue meunyoe memang awaknyan na dimeuseudeukah, pasti muncul di media sosial. Apalagi inoe, geutanyoe ka meuneuen lewat media sosial. Ka nyoe lé, hantom pih meudisie saboh sineuk aneuk kaméng keu fakir miskin. Dayah nyang na u Bebe Raya. Bebe Raya dayah. U Bebe Raya dayah. Hanseb dari péng dana otsus nyang dari peumeurintahan Aceh, ha, ditem jak meugadée lom rata gampông, rata jurông. Nyan neuh kiban lôn peuseulamat. Barô na lôn peugah kan, nyang watée buleuen Ramadan, nyang kapré berarti woe aneuk murit. Lheueh lôn peugah, "Meu'ôn teupeu ipo amplop." Nyang meunyoe na ijok, na sa lom aneuk murit. Nyang meunyoe na ijok eunteuk, bèk neuboh ilée i babah. Ha, bèk neutôb ilée. Ha, neujok keu ureueng laén, kadang na leubeh eunteuk, na raseuki bak ureueng laén teuk bacut. Nyan politik. Politik, politik teungku meugadée. Hanseb péng ngon wali-wali murit awaknyan. Hanseb péng. Neu dayah lagée-lagée geudong, lagée Istana Bogor ka dayah. Meunyoe seumpat hana damé Aceh, diteumé teudong dayah lagée nyan? Han. Nyan berterima kasihlah kepada pejuang-pejuang nyang ka jeuet keu peucundang bah pih ka jeuet keu peucundang inoe. Tapi harus berterima kasih kepada awaknyan cit. Tanpa para pengkhianat nyang cok damé nyan han lahé syariat Islam i nanggroe Aceh. Bèk neupiké bu. Han lahé. Maka neupeusaboh até hai bansa mulia. Ci neupeusaboh até. Bèk neupeucre-bre bansa. Bèk neupeucre-bre umat Muhammad. Bèk. Buet sadis that nyang ka neupeubuet di nanggroe Aceh. Hana neuboh yum nyawöng bansa mulia lôn. Tapeugah peue tapeugah. Hah? Hanjeuet tapeurunoe. Karena nyang fanatik buta nyoe memang hék untuk tabahas, untuk tapeugah. Hanjeuet teupèh angén keu gurée. Keu gurée, ka leubeh dipeumulia keu gurée ngon ma ngon keu yah sang ilôn bak kurasa. Nyan ban ka aneuk-aneuk murit lagée nyoe, sopan santun hana. Fitnah gob cukup teuga-teuga. Nyan aneuk murit beulaga, gurée mantong peunebar fitnah. Raja, Raja Damrus. Hah? Hah? Dayus nyang gurée. Gurée-gurée dayus, maka pantaslah meunyoe na aneuk murit lagée nyan. Hah? Bak media sosial meunyoe kée ka jeuet cit kuteumeunak meuseujih. Tapi hana kitab suci Al-Quran dan hana kitab sama sekali dikeue lôn. Nyang keutimbang teungku-teungku para pendakwah lagée nyoe lawét nyoe. Na neuh, kiban watée geusindir gob, kiban watée geuteumeunak dikeue kitab, bahkan lam khutbah Jumat dalam rumoh Allah awaknyan beurani menyindirkan orang lain. Kini cuba pike lihat. Seusunggoh jih dakwah nyan peue? Mupat keu gob? Pojok keu gob? Sindir keu gob? Hah? Peue dakwah lé? Peue makna? Peue arti dakwah nyan? Hah? Meunyoe kira-kira watée buleuen Molot, nyan neupeugét dakwah, bék neujak mupat. Nyan neubahas keu teuntang seujarah-seujarah Nabi. Nyoe peugah treuk keu Wahabi. Keu Wahabi. Wahabi pane bid'ah. Hah? Bid'ah Molot juga. Hah? Nyoe tapeugah keu Wahabi. Wahabi nyan cit kafé teng maneng awaknyan. Nyan, cit Yahudi nyan Wahabi nyan hana beda. Tapi paléh lom nyang meungaku droe aswaja. Hana dihargai Molot Nabi. Nyan dipeugét Molot keu Nabi. Beubeda sapo. Tapi di saat mendakwah, bukan menjelaskan tentang sejarah Nabi. Tapi meupat keu gob inan. Ha? Man soe paléh lôn ngon teungku-teungku pendakwah jahiliah lawét nyoe. Hana mandum. Anteuk ureuëng droeneuh ka lôn peugah mandum. Ka lôn teuk ureuëng droeneuh peugah lôn mandum ulama seluruh Aceh. Lôn jak hina. Hana. Mantong lam ulée lôn kuhok tigo. Mantong lam ulée lôn ék kuingat mantong keu soe-soe nyang lôn kheun. Dan keunyataan peue nyang ka geupeubuet geupeulaku buet zalem. Ka wajar tahina, ka wajar taseurapa, hana meumada tajak peugah haba, "Gurée Teungku, assalamualaikum." Hana tuwah tajak bi saleuem, meunyoe jeuet tagrak, tapak tagrak ateueh muka geuh. Nyang ban ukoran. Padahai daripada hanco binasa umat Islam buet silimpap nyan, soe göt? Hah? Kon göt talaak nyan mantong. Jai that mantong ulama di nanggroe Aceh. Ulama-ulama Rabi jai that mantong di nanggroe Aceh. Bék neupike hana. Nyang bah pi ka geujak ba nan ulama 99% ulama Aceh siap geubila partai, nyan kon nyan. Nan soe haba soe? Nyan haba si Tu Bui Khaini, ié boh gotong royong Jawa jih. Nyan si Tu Bui Khaini nyan. Nyan asli bibit darah, darah syubhat Jawa. Kon Aceh binatang nyan. Bék neupike peue. Meunan cit nyang klaim-klaim droe geuh nyan ulama, kiai, ustaz, syekh, ci peuriksa siat keuturonan jih. Peue na dasar? Inoe jai that ka perampas-perampas. Ha? Perampas-perampas hak, hak fakir miskin jai that ka lahé nanggroe Aceh. Jadi peuet panyang teuma ta mukadimah, ilôn pi rukok ka hana lé ilôn jak teubi lé siat nyoe meunan. Nyan ban ceurita, ha? Laén uroe tapeugah haba lom syedara meutuwah bék na halangan sapeue geubi lé Allah. Pokok jih, nyang jeuet neupakèk, neupakèk haba lôn. Kira-kira han jeuet neupakèk, hana masalah. Beuh? Haba lôn adak meujeuet kan beuneupatéh, tapi peurbuatan lôn bék neupatéh. Jeuet meunan? Jeuet meunan kan? Karena ilôn nyang kupeugah nyoe ata keunyataan dan keubeunaran nyang lôn peugah nyoe. Haba lôn neupatéh, tapi buet lôn bék neupatéh. Beuh? Nyoe keumeunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada bansa mulia, bansa Aceh lôn, ingat, ingat, ingat seujarah indatu teuh. Seujarah nenek moyang teuh. Ingat syedara meutuwah, nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe sigoe teuk. Teurimong geunaséh, beurek that-that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.